Koktisal sarigo duty thangmani lamao TR04B 1794 marini khungsa Bolero malkhung bai pherjagwi thwikha bisi 34 umorni nurse sebuk khlainai khoroksa Tiprasa. Bini mung Mithu Debbarma, tongthai Ambasani Santipara amchaio. Patimung koktisal sarigo Soilengta tei Manikpurni kwcharo. Koktisalo Sabrumni Kolasora amchaio khungsa Scorpio malkhung bai khoroksa Tiprasa sikla pherjagwi thwimani yagulo haino hai koktisal sarigo TR04A 8628 marini bike bai khe duty thangmani lamao Soilengta tei Manikpurni kwcharo TR04B 1794 marini khungsa Bolero malkhung bai pherjagwi thwikha bisi 34 umorni nurse sebuk khlainai khoroksa Tiprasa. Bini mung Mithu Debbarma, tongthai Ambasani Santipara amchaio. Patimungni yagulo logi logino ganani Soilengta sakhamnogo tubui phaikha amchaini lukurok. Phiyaba Soilengta sakhamnogo kaham sak nainai kwrwini bagwi paithago rohorjakha bono Dolai Hangkor sakhamnogo. Nangmani jorao sakhamni sepsap manya wngmani bagwi paithago Dolai Hangkor sakhamnogo sokphaikheno chokha Mithu Debbarmani langma. Mithu Debbarmano thwikha hwnwi saimankheno sakhamnogono chirikhogwi kablaikha bini nokni bororok. Patimungni yagulo bono thutainai Bolero malkhungno kasukha police. আনুমানিক 4:30টার সময় ধলাই ইমার্জেন্সি হইতে একটি রিটেন রিকুইজিশন আমরা রিসিভ করি। সেই রিকুইজিশন মূলে ধলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে কুলায় আমি আসি এবং মৃতদেহটি তার আত্মীয়বর্গের শনাক্তক্রমে আমি সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করি। ডেড বডি মর্গে প্রেরণ করি। যেহেতু সাধারণত বিকাল 4টার পর কোনো পিএম এক্সামিনেশন হয় না। প্রাথমিক তদন্তে জানতে পারি, মুতাফা নাম মিঠু মিঠু দেববর্মা, বয়স 37, বাবা আছে, বাবার নাম রবীন্দ্র দেববর্মা, অফ শান্তিপাড়া, পিএস আমবাসা। নার্সের চাকরি করেন। তিনি নার্সের চাকরি করেন। আজ সকাল 11টায় ছৈলেংটা মানিকপুর রাস্তাতে একটি মালবাহী বোলেরো পিকআপের সঙ্গে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়। গাড়িটির নাম্বার TR04B 1794। মুখোমুখি সংঘর্ষ হওয়ার ফলে তিনি গুরুতর আহত হয়। তাকে ছৈলেংটা হাসপাতালে নেওয়া হয়। সেখান থেকে ধলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল কুলায় তাকে রেফার করা হয়। ধলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে চিকিৎসারত অবস্থায় তিনি মৃত্যুবরণ করেন। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha bini mang kwthwi. Phiyaba tabuk phano Mithu Debbarmano thwikha hwnwi poito chawi manliya nokni bororokno khobwi kamini joto lukurok. Patimungno kitingwi kha khamlaijak tabuk Ambasa Santipara amchaini joto lukurok. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.